Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi dzawil ihtida. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, terima puja kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana oleh Allah nyang ka geutaho tanyoe bak teumpat nyoe, semoga talakée bak Allah selalu dalam dapat rahmat, dan meunan cit watée geutanyoe ka teutinggai teumpat nyoe selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Rahmat dan sejahtera sabe-sabe geukirém kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, oleh Allah dan kepada seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian dalam kesempatan nyoe geutanyoe padub boh hadis Rasulullah. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, qala Allahu ta'ala, kullu hasanatin ya'maluha ibnu Adam tudha'afu lahu min asyratin ila sab'i mi'ati dha'fin illa shaum. Oleh Allah geukheun bak saboh hadis qudsi, tiep-tiep saboh keubagusan nyang dikeureuja keubagusan saboh uleh aneuëk Adam, geuganda-ganda uleh Allah keu aneuëk Adam saboh nyan dari 10 hingga na 700 ganda. Na saboh geubalah 10, na saboh geubalah 70, dan na saboh geubalah 700. Keucuali puasa. Fa innahu li wa ana ajzi bih. Ya, keucuali puasa peugah lé Allah, maka seusunggoh puasa nyoe ata lôn keu Tuhan. Kiban maksud ata lôn? Seumbahyang kon ata Tuhan. Ibadah-ibadah laén kon ata Tuhan. Geubangsa keu Allah puasa nyoe kon peungeurtian laén kon ata Allah ibadah. Tapi kareuna ibadah puasa nyoe seubeutôi jih hana makhluk laén nyang na teupeue, nyang na teupeue puasa nyoe Allah. Kareuna puasa nyoe sangkot deungon niet. Maka jih niet nyoe nyang teupeue isi hati uleh Allah. Maka geubangsa puasa peugah lé Allah, nyoe puasa nyoe ata lôn. Wa ana ajzi bih, lôn nyang lôn balah langsong. Jadi kon 10, kon 70, kon 700. Nyang tudum droe Allah Taala. Pakon meunan geukheun lé Tuhan, yada'u syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu min ajli wa shaumu junnah. Kareuna aneuëk Adam nyoe ka ditinggai syahwat jih. Hana toe deungon ureuëng inong watée uroe bak buleuen Ramadhan. Dan ka ditinggai makanan jih, hana dipajoh bu, hana dipajoh macam-macam, dan ka ditinggai minuman jih deumi kareuna lôn keu Tuhan. Jadi tatinggai syahwat, hana toe ngon ureuëng inong, hana pajoh bu, hana jieb ie deumi kareuna lôn. Kon kareuna hana makanan. Makanan le di rumoh. Lam kulkas peunoh makanan-makanan minuman tu. Tapi hana geujieb buleuen Ramadhan kareuna lôn keu Tuhan. Wa shaumu junnah. Puasa nyoe jeuet keu benteng, jeuet tukang padok daripada buet-buet nyang geularang uleh Allah. Berarti ngon gara-gara puasa nyan tukang padok geutanyoe makanan, tukang padok minuman, tukang padok tanyoe toe ngon ureuëng inong. Maka kareuna nyoe kheueh ditinggai nyan kareuna lôn keu Tuhan, lôn balah langsong. Óh lheueh nyan, walishaimi farhatani, bagi ureuëng nyang puasa na dua boh keuseunangan. Farhatun indal iftar. Peurtama, keuseunangan watée beubuka puasa. Pakon seunang? Kareuna dari deuk dari grah geutanyoe, ban tabuka puasa gadôh deuk gadôh grah. Cit cukup seunang, cukup hayu watée buka puasa. Dan nyang keudua seunang kareuna ka sampoereuna puasa. Nyang ka tapuasa mulai teungoh suboh phon, hingga jilôb mata uroe, ka sampoereuna, seunang jih pakon seunang. Kareuna geujanji pahala lé Allah. Ka meuteumé pahala geutanyoe, pahala puasa, dan ka geupancue lé Allah bak tuboh tanyoe asoe-asoe nyang hareuem. Maka nyoe seunang paleng rayeuk. Kemudian nyang keudua, wa farhatun inda liqa'i rabbih yaumal qiyamah. Nyang keudua, seunang watée meurumpok singoh uroe kiamat deungon Allah. Nyang jak tamong lam syeuruga, nyang hana geuteupeue lé makhluk-makhluk laén dan lé malaikat-malaikat peue seubab. Ha, tamong lam syeuruga geutanyoe hana geupareksa sapeue, bulat keudeh lam syeuruga. Ha, gara-gara ibadat-ibadat rahasia. Tamong lam syeuruga seucara rahasia. Jadi, seunang that singoh watée meurumpok deungon Allah. Kemudian meunan cit dalam keulebihan Ramadan, "Man fattara fihi shaim." Barang sigasoe geutem bri makanan, geutem jok bahan buka puasa keu ureuëng nyang puasa bak buleuen Ramadan, kana lahu itqu raqabah. Na keu ureuëng nyang bri makanan nyan, pahala jih lagée geupeumeurdeka saboh budak. Wa maghfiratul lidzunubih, dan geupeuamphon bubena desya-desya jih. Ya, gara-gara geutanyoe tajok makanan ureuëng beurbuka puasa. Nyoe luar biasa nyang hana bak watée laén. Sehingga watée geupeugah lé Nabi meunan keulebihan jih, oleh sahabat, "Qulna ya Rasulullah, laisa kulluna yajidu ma yuftiru bihi shaim." Rasulullah, hana bandum kamoe nyang ék meuteumé barang nyang kamoe khanduri, nyang kamoe bri buka puasa deungon barang nyan keu ureuëng puasa. Rupanya sahabat-sahabat Nabi le gasien-gasien tu. Watée geupeugah meunan keulebihan lé Rasulullah, weueh até sahabat. Ya, hana tiep-tiep kamoe, ya Rasulullah, nyang ék meuteumé untuk kamoe khanduri keu ureuëng buka puasa. Nyoe dum mohon pahala nyan. Lalu geuseuôt lé Nabi. Qala, geukheun lé Nabi, "Yu'tillahu hadza sawab liman yuftiru saiman ala mazqati labanin au tamratin au syurbati ma." Ya, oleh Nabi geukheun geubri hai oleh Allah Taala pahala lagée ata bunoe. Soe-soe nyang tem bri buka puasa keu ureuëng puasa, ala mazqati laban, ateueh laban meucampu deungon ie. Mazqah. Mazqah, sigoe teugok ie susu ka geujampu ngon ie, kon susu tok. Nyan geubri pahala bunoe, ét sigoe teugok, ha, ie susu meunyampu ngon ie, au tamratin, sineuk aneuëk keureumaa. Maka jih le watée duek meuta keu ureuëng seudeukah aneuëk keureumaa tu, geuteupeue keulebihan nyan. Sineuk aneuëk keureumaa. Au syurbati ma, ataupun sigoe teugok ie, ie aqua. Nyan saboh glah ie aqua nyan. Nyan katakanlah saboh glah rayeuk ka leubeh lom. Ét sigoe teugok ie nyan ie bit geubri, geubri pahala bunoe lé Allah, meunan geupeugah lé Nabi. Teuma tatem peurayeuk khanduri, "Wa man asyba'a saiman kana lahu maghfiratul lidzunubih wa saqahu rabbuhu min haudhi syurbatan la yadma'u ba'daha hatta yadkhulal jannah." Meunyoe geutem khanduri sampi droe, ya, kon sigoe teugok ie susu meunyampu ngon ie, ataupun sineuk aneuëk keureumaa, jadi ka saboh pingan geubri khanduri keu ureuëng ka sampi droe, nyan geupeugah oleh Rasulullah, na keu gobnyan ampunan bagi segala dosa, kemudian geubri ie keu gobnyan teungoh lé Allah nibak kulam lôn, kheun Nabi. Syurbatan, sigoe teugok, sigoe jieb, la yadma'u ba'daha hatta yadkhulal jannah. Óh lheueh geujieb ie sigoe teugok, hana grah-grah lé lheueh nyan. Karena tateupeue blang padang baca tanyoe grah. Adak na miseue ureuëng meukat ie hana péng ngon bloe. Apalagi ureuëng meukat tan péng ngon bloe tan sapeue tan grah meudaga tanyoe. Maka lheueh tajieb ie kulam Nabi nyoe, hana grah-grah lé, lheueh tajieb ie, hatta yadkhulal jannah, sehingga tamong lam syeuruga. Trok keudeh keunan ie laén lam syeuruga. Wa kana lahu mislu ajrihi min ghairi ay yanqusa min ajrihi syai'un. Óh lheueh ka meunan geujok keuleubihan lé Allah, meuteumé lom keu ureuëng khanduri bunoe misi pahala ureuëng nyang keureuja puasa. Ya, misi pahala ureuëng nyang keureuja puasa, tapi daripada hana kureueng pahala ureuëng keureuja puasa meubacut. Meunyoe kureueng pahala puasa gobnyan, han geutem jadeh piôh khanduri. Lheueh gobnyan theun deuk, syok pahala lé gob. Jadi hana kureueng, geujok pahala keu ureuëng khanduri, misi pahala ureuëng puasa. Dan hana kureueng bacut pahala ureuëng puasa nyan deungon lewat geupajoh khanduri geutanyoe. Keumudian wa huwa, dan buleuen Ramadhan nyoe peugah Nabi, syahrun awwaluhu rahmah. Buleuen awai jih meudapat rahmat, wa ausatuhu maghfirah, pertengahan buleuen dapat ampunan bak Allah. Sebagaimana ka tateupeue keulebihan-keulebihan taraweh dari malam 1 hingga malam 10, nyoe bandum meunyangkot ampunan bak Allah. Jadi, watée tamong bak teungoh-teungoh Ramadhan, ka meudapat ampunan, wa akhiruhu itqun minan nar, akhé Ramadhan keudeh ka meurdehka geutanyoe nibak apui nuraka. Maka dalam keulebihan seudeukah geutanyoe, oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, qalan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Hassinu amwalakum bizakat, wa dawau mardhakum bisadaqah, wastaqbalu anwa'al bala'i biddu'a." Oleh Nabi geukheun, "Hassinu, peugöt benteng lé gata, amwalakum, harta-harta gata, deungon zakeuet." Zakeuet nyoe tukang peulihara harta geutanyoe. Deungon taboh zakeuet han tutong keudè, han gadôh barang-barang, nyan ban Nabi peugah. Jadi tabenteng lé gata harta-harta gata deungon zakeuet. Karena man taboh zakeuet keu ureuëng gasien-gasien, geumeudoa lé ureuëng gasien lom. "Barakallahu fika fima a'taita." Beugeubri beureukat keu lé Allah gata bak barang nyang ka tajok keu lôn, dan beugantoe laén harta gata lé Allah. Nyan ban doa ureuëng gasien, maka deungon lewat doa nyoe teupeulihara teuk harta gata nyoe. Jadi tabenteng lé gata keu Nabi harta gata deungon zakeuet, zakeuet tukang peulihara harta. Wa dawau, dan tapeuubat droe lé gata. Tapeuubat lé gata. Mardhakum, ureuëng-ureuëng nyang sakét bak gata, bis sadaqah. Nyan sadaqah ulée ubat. Adak tapajoh péng meuhai-meuhai tabloe, mantong ulée ubat seudeukah. Nyan ubat peunyakét. Nyan ban Nabi peugah, "Wa dawau," nyan tapeuubat lé gata ureuëng-ureuëng sakét gata deungon sadaqah. "Wastaqbalu anwa'al bala biddu'a," dan tahadap lé gata segala macam-macam bala deungon doa. Ya, bala-bala nyang meuhadap geutanyoe, alat tulak jih deungon meudoa. Meunan cit oleh Nabi keu meusaboh hadis, "Ma min rajulin yatasaddaqu fi yaumin aw lailatin illa hufidha min an yamuta min ladghatin aw hadmatin aw mauti baghtah." Hana sidroe ureuëng kheun Nabi nyang geutem meuseudeukah, boh uroe geumeuseudeukah, atawa malam meuseudeukah, melainkan nyang na geupeulihara uleh Allah Taala deungon lewat seudeukah tanyoe, min an yamuta min ladghah, daripada bahwa meuninggai geutanyoe ngon jisoh lé uleue, ngon ka diseungab lé kala, dikab lé limpon, dikab lé rimong. Jadi aman geutanyoe peulihara maté nibak nyang diganggu lé binatang. Au hadmatin, ataupun keuruntuhan. Ha, kadang bak taduek lam rumoh geumpa lé, ancu rumoh, meuseupet geutanyoe. Tapi deungon na meuseudeukah bunoe, rupanya teupeulihara nibak maté geutanyoe meuseupet deungon keuruntuhan. Au mauti baghtah, ataupun maté ngon tiba-tiba. Rupanya maté ngon tiba-tiba kureueng gét geutanyoe. Hana tateumeung wasiet, hana tateumeung peugah meusapeue, pat-pat na utang tanyoe nyang na sangkot paut, jadi maté ngon tiba-tiba kureueng gét. Tapi deungon meuseudeukah geutanyoe, geupeulihara mandum lé Allah, maté nibak jisoh lé uleue, Diseungab lé kala, dikab lé limpon, meuseupet ngon bau, meuseupet ngon rumoh, ataupun maté ngon tiba-tiba. Nyoe dum geujok keuleubihan oleh Allah deungon tabantu tanyoe ureuëng-ureuëng gasien doa nyang paleng göt bak ureuëng gasien nyan. Leubeh-leubeh buleuen Ramadhan, ureuëng gasien geuwét-wét lam peukan. Geuceungeuek kueh-kueh mangat-mangat that dum lam almari, weueh até ureuëng gasien. Geumeubloe hana péng. Umbang buka puasa ngon ureuëng phon nyan, ngon keu masen. Ureuëng kaya-kaya pajoh mangat-mangat. Ha, maka deungon na seudeukah tanyoe, jeuet geubloe kueh-kueh nyan, watée buka buleuen puasa. Doa paleng rayeuk nibak ureuëng gasien. Kemudian keulebihan tarawih malam nyoe, malam nyang keupeuet Ramadhan. Geubri pahala keu gobnyan miseue ka geubaca kitab Taurat nyang peuthon, ya, bak 6 Ramadhan. Ka geubaca kitab Injil bak 12 Ramadhan, kitab Zabur bak 18 Ramadhan, kitab Furqan, adakala Quran, bak 27 Ramadhan. Kemudian malam singoh, malam nyang keulimong Ramadhan. Gét that lom geubri pahala lé Allah. Ureuëng tarawih malam nyang keulimong geubri uleh Allah Taala gobnyan miseue ureuëng nyang seumbahyang dalam Masjidil Haram. Hana trok u Makkah geutanyoe, malam singoh ka trok. Ha, miseue ureuëng seumbahyang Masjidil Haram, miseue ureuëng seumbahyang Masjid Madinah, dan miseue ureuëng seumbahyang Masjidil Aqsa. Lhée boh masjid. Malam singoh keuleubihan tarawih, seolah ka tajak tanyoe lhée boh masjid tajak seumbahyang keunan. Ka tateupeue meunyoe masjid Makkah saboh ukoran 100 ribée palaén. Meunyoe masjid Madinah saboh ukoran 1000 palaén. Masjid Aqsa saboh ukoran 500 palaén. Berarti ureuëng tarawih malam singoh seolah-olah gobnyan ka geukeureuja ibadat 1500 boh. Ha, 100, meunan tamah 1000, ha, dan tamah 500 tu. Nyoe keuleubihan malam singoh. Kemudian seudeukah ikhlas malam baroe berjumlah 3.098.000. 3.098.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.